Pour chaque objet noir que je veux créer en surimpression, je vais créer un calque. Donc là, je crée un nouveau calque et je vais dessiner en noir 100%, c'est-à-dire un noir qui n'est pas composé de cyan, magenta et jaune. Donc je vérifie ici. Oui, c'est bien, toujours du noir 100%. OK. Voilà, sur ce calque, je dessine en noir. Qu'est-ce qu'on remarque? Eh bien, ça se voit dans la palette des couches. Mes traits noirs sont dans la couche noire, mais ça crée une défonce dans les couches cyan, magenta et jaune, c'est-à-dire que là où il y a des traits noirs dans la couche noire, il y a la couleur qui disparaît, l'encre disparaît, cyan, magenta, jaune. Comme on le voit ici, ça fait de la défonce. Donc il va falloir que sur le calque, là, j'aille également désactiver les couches cyan, magenta et jaune pour qu'il n'y ait plus que la couche noire qui s'applique sur ce qui se trouve en dessous. Si je crée beaucoup de calques pour plein d'objets sur lesquels je mets du noir, ça va être un peu pénible de chaque fois devoir aller double-cliquer. Donc ce que je vais faire ici, c'est créer un style de calque au départ, du calque là, qui a déjà les modes de fusion, un style de calque qui va mémoriser ces réglages. Donc je vais dans le menu Fenêtre, Style, et donc en ayant le premier calque noir activé, celui qui a les couches cyan, magenta, jaune désactivées, je vais dans la palette style, je clique sur le bloc de feuilles. Inclure les options fusion de calque est coché, c'est parfait. Je peux décocher, inclure les effets de calque. Ce qui m'intéresse, c'est surtout d'inclure les options de fusion de calque, c'est-à-dire le fait que cyan, magenta et jaune sont désactivés. À partir de là, pour tout calque que je crée, il suffit que je l'active et que j'aille cocher, cliquer sur le style. Et voilà.